Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membagikan cara untuk mensunyikan wall cordless. Ini agak berisik sekali, dengar. Permasalahannya ada di besi ini. Besi ini itu ada tekukannya itu terlalu menekan ke bawah. Kalau ditekan mata pisau seperti ini, maka bunyinya akan sunyi. Kita coba ya. Kita tekan. Pengaruhnya itu di besi sini. Pengaruhnya besi ini. Kita bongkar dulu ini, lalu kita sedikit bengkokkan. Semoga bermanfaat. Sudah dibuka. Tinggal kita buka tuas ini, lalu kita agak sedikit bengkokkan ini ya. Kita buka dulu tuas yang katanya Bang Rizal Yuwin Barber Hope itu namanya trek. Trek. Buka susah banget bukanya. Obengnya kurang besar. Oke, dibuka dulu sambil kita bersihkan. Biasanya rutin 1 minggu sekali bersihkan. Permasalahannya itu di besi ini tekukan yang ini nih. Tekukan ini itu agak sedikit bengkong ke bawah kan. Ini juga sama, sedikit saja. Perkiraan seberapa kita bersihkan dulu. Bersihkan terlebih dahulu. Itu yang membuat tekanan agak longgar terus berisik di mesin. Sudah ada obeng tang, bengkokkan dikit saja. Ada tang lain juga, dikit saja. Perkiraan ya. Berarti yang ini bagian depan ini bengkokkan ke bawah dikit saja. Dicoba dulu masukkan biar pas. Apakah sudah pas atau belum? Dikit ternyata berpengaruh. Langsung pas. Caranya cukup sederhana. Kita tekuk saja kayak begini. Tekuk ke dalam pakai tenaga lumayan, tapi harus pas dengan tempatnya juga, jangan sampai kelewatan, nanti nggak masuk. Harus pas, ada ukurannya juga. Oke, seperti itu. Kita coba masukkan ke tempatnya. Masukkan, harus pas ya. Sebenarnya masih berisik sih tetap, cuman agak sedikit berkurang bisingnya karena setiap suara memiliki frekuensi kalau nggak salah. Sotoy. Oke, sudah masuk. Kita pasang treknya atau tuasnya, trek lagi. Aku bilang trek lagi. Ya, mudah-mudahan lah, karena ini nggak bisa sunyi.
Oke, baterai jelas berisi. Kita pasang tuas. Jangan terlalu kencang, nanti nggak bisa diputar-putar. Tes dulu, bisa. Jangan terlalu kencang. Oke, kita pasang mata pisaunya. Pasang mata pisaunya. Dipasang mata pisaunya. Nah, ini harus menyetel lagi, menyetel ujung pisau. Jika yang bawah melebihi yang atas, yang atas melebihi yang bawah, resiko pas pemotongan 0 itu akan kegigit kulit orang. Jadi usahakan yang bawah lebih menonjol daripada yang atas. Setel ulang dulu sebelum dikencingin. Ini bautnya bawah logam, atas logam, jadi harus kencang. Kalau enggak ya agak sedikit berisik, kecuali kalau plastik ketemu plastik. Secukupnya saja, jangan terlalu kencang-kencang, pecah nanti cover-covernya. Logam ketemu logam memang harus kencang. Kita dengar suaranya coba. Nah, lumayan daripada yang sebelumnya. Bisa goyang sudah. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Kalau suka klik like, kalau nggak suka dislike, nggak apa-apa. Komen. Jangan lupa yang belum subscribe dulu biar bisa berkembang channel ini, dan jika sudah berkembang nanti akan ada cukur berbagi. Itu cita-citanya, cukur berbagi. Kita cari korban dulu, bukan korban, cari targetnya dulu, seseorang yang benar-benar membutuhkan. Nanti kita cukur serapi mungkin, sebaik mungkin, lalu kita kasih hadiah. Hadiahnya kita nggak tahu seperti apa ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video berikutnya.